Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Ӕртӕ бонмӕ инфекцион хайадмӕ бахаудтой 13 адӕймаджы. Ӕдӕппӕт сырх зонӕ хос кӕнынц 69 пациентӕн. Президент Бибылты Анатолий интервью радта телеканал «Россия-24»-йӕн. Дзырд цыд паддзахады размӕцыды хъуыддаджы ӕнтыстытыл. Льготон кредиттӕ райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ документтӕ бацӕттӕ кӕнынӕн экономикон райрӕзты министрад радта ноджы иу къуыри. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ куырдиат бадӕтта республикӕйы Коммунистон парти. Къамисӕн фехъусын кодтой, партийы ӕнӕрадон сессийы президенты бынатмӕ кандидаттӕ кӕй сфидар кӕндзысты Тадтаты Таймуразы. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ кӕй бахатыдысты ӕмбырд ауадзыны тыххӕй 13 инициативон къорд ӕмӕ сесситӕ ауадзыны тыххӕй та ӕртӕ политикон партийы. Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр дӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕны куырдиӕттӕ райсыны фӕдыл. Ныры онг уал Централон ӕвзарӕн къамисмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 13 хъӕппӕрисон къорды ӕмӕ фехъусын кодтой ӕмбырдтӕ ауадзыны фӕдыл. Ӕртӕ политикон партийы та фехъусын кодтой сӕ съездтӕ ауадзыны тыххӕй. Абон ма Централон ӕвзарӕн къамисмӕ куырдиат бадӕтта коммунистон парти дӕр. Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ Тадтаты Таймуразы кандидатурӕ раразмӕ кӕныны нысанӕн ӕнӕрадон съезд ауадзыны фӕдыл. На сегодняшний день я вам перечислю их. Значит, у нас инициативная группа избирателей Каджаева Гену Георгиевича, инициативная группа избирателей Валиева Альберта Альфезовича, инициативная группа избирателей Гасеева Ибрагима Алимбеговича, инициативная группа ветеранов Отечественной войны 89-2008 годов, политическая партия Народная партия РЮ, инициативная группа избирателей Гогичева Нелли Семеновны, инициативная группа избирателей Гаглоева Алана Эдуардовича, инициативная группа избирателей Козонова Алана Эдуардовича, инициативная группа избирателей Пухаева Владимира Эдуардовича, инициативная группа избирателей Мулдарова Гарри Витальевича, инициативная группа избирателей Казиева Зелима Семисторовича, Политическая партия «Единая Осетия», инициативная группа избирателей Тасоева Дмитрия Николаевича, инициативная группа избирателей Санакоева Давида Георгиевича, инициативная группа избирателей Джилоева Анатолия Харитоновича и политическая партия «Единство народа» тоже нас уведомили о том, что будут проводить съезд. То есть на сегодняшний день это 13 инициативных групп и 3 политические партии. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ куырдиӕттӕ ист цӕудзысты ссӕдзӕм февралы онг. Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ кандидат размӕ кӕныны фӕдыл документтӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бадӕттыны фӕстӕ уыдонмӕ ӕркӕсдзысты фондз бонмӕ. Прием документов Центральной избирательной комиссии, прием уведомлений, точнее, Центральная избирательная комиссия будет принимать до 20 февраля включительно. То есть 21 февраля мы уже уведомления принимать не будем. Ӕвзарӕн процессы хайадисджыты хъусдардмӕ аздахын хъӕуы уымӕ дӕр, ӕмӕ документтӕм ӕркӕсыны нысанӕн рахицӕн цы фондз бон цӕуынц, уыдон нымӕцмӕ кӕй хауынц улӕфт ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ дӕр. Четкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Инфекцион хайады фӕфылдӕр сты коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Уыдонӕй цыппар адӕймаджы сты реанимацийы. Цӕмӕй коронавирус ма парахат кӕна, уый фӕдыл ист цӕуынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд медицинон бригадӕтӕ, кӕцытӕ хӕдзӕртты бӕрӕг кӕндзысты цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады сырх зонӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц ныры рӕстӕджы у 69. Улӕфт бонты рынчынты нымӕц фӕфылдӕр 13 адӕймагӕй. Реанимацийы цыппар пациенты, фысгӕ та дзы ракодтой ӕртӕ адӕймаджы. Как вы понимаете, превалирует госпитализация и на сегодняшнее утро 69 пациентов. Из них в реанимации находится четверо пациентов, двое в крайне тяжелом состоянии. К сожалению, за сутки у нас умер один пациент с осложнениями коронавирусной инфекции в виде тромбоэмболических осложнений. Пациенту было 75 лет, и у него были сопутствующие заболевания, это декомпенсированная почечная недостаточность. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ацӕугӕ къуырийы куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ организацигонд ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй абонӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд бригадӕтӕ пациенттӕм цӕуой хӕдзӕрттӕм ӕмӕ бӕрӕг кӕной рынчынты ӕнӕниздзинад. Бригадӕты сконды уыдзысты дохтыр ӕмӕ медицинон хо. Адӕймагӕн гриппы симптомтӕ куы фӕзына, уӕд та уый ӕвӕстиатӕй хъуамӕ бадзура поликлиникӕмӕ. Хотелось бы обратиться к гражданам нашей республики и еще раз предупредить о том, что ни в коем случае температурящие пациенты не должны подходить в приемное отделение больницы. Пожалуйста, оставайтесь дома. У нас есть все телефоны, у вас они тоже должны быть. Звонить, и к вам на дом выезжает бригада. Очень большая просьба. Дохтыртӕ сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной карантины ӕппӕт домӕнтӕ ӕмӕ рынчын адӕмимӕ ма контакт кӕной. Ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы уый нысанӕн, цӕмӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕна ӕмӕ коронавирусы апарахат кӕнынӕн хӕрзвадат уавӕртӕ арӕзт ма цӕуа. Уыдон нымӕцы медперсоналы хсӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 6 февралы райсомӕй 9 сахатмӕ ввахс Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленимӕ фехъусынчындӕуыд информаци, зӕгъгӕ, горӕты хицӕн районты парахат цӕуынц сыфтӕ, кӕцытыл фыст ис мӕнг информаци президент Бибылты Анатолийы номӕй. Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Родион комментаритӕ радта ацы цауы фӕдыл. Сотрудниками оперативных подразделений Министерства внутренних дел начались проводиться оперативно-розыскные мероприятия по выявлению и установлению лиц, разбрасывающих вот эти записки. На данный момент изучаются съемки с камер наружного видеонаблюдения, назначена экспертиза, и по результатам этих мероприятий уже будем принимать решения. Президент Бибылты Анатолий интервью радта уӕрӕсейаг телеканал «Россия-24» исӕн къордӕн. Дзырд цыд ӕнтыстыты тыххӕй. Уӕрӕсейаг журналистты цы фарстатӕ цымыдис кодтой, уыдон фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий дзуаппытӕ радта уӕрӕсейаг телеканал «Россия-24» журналистты фарстытӕн. Федералон каналӕн йӕ интервьюйы президент радзырдта фӕстаг азты республикӕйы ӕнтыстыты фӕдыл. Республикӕйы къухдариуӕгад стыр куыст бакодта хицӕн цардуагон фӕдыздӕхӕнты. Аскъуыддзаг кӕнинаг хӕстӕн сӕ фылдӕр ӕххӕст ӕрцыдысты. Из самых главных, скажем так, я считаю, что это резервная линия электропередачи, которая позволила уже нам не испытывать такие периоды времени, когда по всей республике нету света. То, что инвестиционная программа, которая реализуется на территории Южной Осетии, увеличение заработных плат и государственным служащим, бюджетникам, техническим работникам. Бибылты Анатолий йӕ интервьюйы рӕстӕджы радзырдта программӕ Уӕрӕсемӕ фондз къахдзӕфы фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад активонӕй размӕ кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ интеграцион процесстӕ. Пять шагов, которые мы анонсировали, как раз говорит о том, чтобы создать условия для того, чтобы Южная Осетия вошла в состав России. Это не прихоть Анатолия Бибилова. Это желание народа еще с 20-х годов прошлого столетия. Телеканал «Россия-24» журналистты ма цымыдис кодта республикӕйы коронавирусы фӕдыл уавӕр куыд у, уый ӕмӕ йӕ ныхмӕ куыд тох кӕнынц, уыцы фарст дӕр. Если говорить о борьбе с коронавирусом, то, без сомнения, все возможности у нас есть. Благодаря нашим российским коллегам у нас есть вакцина. Благодаря российским коллегам у нас есть финансовые средства на покупку лекарств. Телеканал «Россия-24»-ӕн президент Бибылты Анатолий интервьюмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы эфиры уӕ бон бакӕсын уыдзӕн изӕры ног хабӕртты фӕстӕ. Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Льготон кредиттӕ райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ документтӕ бацӕттӕ кӕнынӕн экономикон райрӕзты министрад радта ноджы иу къуыри. Документтӕ ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаджы амалиуӕггӕнджытӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты льготон кредиттӕ дӕттыны фарс балӕууыны фӕдыл управлени. Республикӕйы экономикон райрӕзты министрад иу къуыри адарддӕр кодта льготон кредит райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ бадӕттыны ӕмгъуыд. Ахӕм фӕндон рахаст ӕрцыд амалиуӕггӕнджытӕй бирӕты куырдиӕттӕм гӕсгӕ, кӕцытӕн сӕ бон не ссис афоныл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Бизнес-проект бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ экономикон райрӕзты министрадмӕ куырдиат бадӕттыны тыххӕй амалиуӕггӕнджытӕн рӕстӕг уыд ӕвдӕм февралы онг. Бирӕ адӕм ӕрбацыдысты курӕгӕй не службиот кодтой адӕм рынчынтӕ кӕнынц. Мӕ уый тыххӕй мах ахӕм фӕндон рахастам. Алкӕмӕн дӕр ис бор мӕ йӕ бон у мӕ оргӕ 15 февралы июнь йӕ бизнес-проекттӕ бахӕсса. 15 февралы июнь 6 сахаты июнь стӕй 6 сахаты мах уыцы проект ӕхгӕнӕм мӕ уже борнолоджы. Амалиуӕггӕнджытӕн фадат ис, цӕмӕй къуырийы ӕмгъуыдмӕ экономикон райрӕзты министрадмӕ документтӕ бадӕттой ӕркӕсыны нысанӕн. Документтӕ ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаджы амалиуӕггӕнджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнынмӕ цӕттӕ сты льготон кредиттӕ дӕттыны фарс балӕууыны фӕдыл управленийы кусджытӕ, кӕцытӕ уӕвынад кӕнынц типографийы бӕстыхайы. Ис установленный формӕтӕ, йӕ заявление фыссынӕн дӕр, йӕ бизнес-проекттӕ установленный форма у хицауадӕй утверждать кӕны уыцы формӕтӕ. Мӕ хъӕуы боса типография боды Минэкономика йӕ управление, мӕ уыцы управление мӕ хъӕуы боса, мӕ алцыппӕт дӕр, алы информаци дӕр уроджысты. Се хуызӕн хъӕуы заявление, йӕ заявление форма, бизнес-проекты форма, мӕ сӕ хъӕуы аразын именно формамӕ гӕсгӕ. Вӕйын байдайы ахӕмтӕн дӕр босанчмӕ бахӕссынц сӕхи къухӕй фыст, сӕхи куыд сӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ныффыссынц. Мӕ мах хуызӕн проекттӕ нӕ исӕм хъуамӕ формамӕ гӕсгӕ. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл программӕ республикӕйы ӕххӕст цӕуы цыппӕрӕм аз. Программӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн фыццаг этапы рахицӕн ӕрцыд 22 милуан сомы, ныры рӕстӕджы та ссис 50 милуан сомы онг. Фылдӕр кӕны льготон кредиттӕ чи райста, уыцы амалиуӕггӕнджыты нымӕц дӕр. Льготон кредит лӕвӕрд цӕуы азы мидӕг 5 процентыл. 600 тысячи вӕлӕмӕ куы исой, сӕ тыххӕн дӕ хъӕуы может залог. Уыдон сты банкы требованиятӕ. 600 тысячи куы иса лӕгӕвӕдтӕ хъӕуы поручительтӕ. Дыууӕ, ӕртӕ поручителы, уый дӕр банкы требовани. Куыд ныры онг, афтӕ ныр дӕр льготон кредиттӕ дӕттынӕн приоритетон сты хъӕууон хӕдзарады райрӕзты нысанӕн бизнес-проекттӕ. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Мӕскуыйы гом ӕрцыд 29-ӕм дунеон равдыст Продэкспо 2022. Ацы аз уӕм сӕ продукци равдисдзысты дунейы 72 бӕстӕйы, уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы дӕр. Ивгъуыд аз Хуссар Ирыстоны продукци цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта фӕсарӕйнаг компанитӕм. Мӕскуыйы гом ӕрцыд хӕлцадон продуктты ӕмӕ нуӕзты 29-ӕм ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2021. Ацы аз равдысты сӕ рауадзгӕ продукци равӕрдтой дунейы 72 бӕстӕйы. Хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нуӕзты егъау ӕхсӕнадӕмон равдысты хайад исынц Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ам сӕ рауадзгӕ продукци равӕрдтой къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад «Ирон сӕн», «Натурплант» ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Бӕгъиаты суаруадзӕн завод». Афтӕ ма равдысты фыццаг хатт равӕрд ӕрцыд куыстуат «Ирон цай» рауадзгӕ продукци дӕр. Помимо продуктов питания и напитков, мы пользуемся случаем и представляем на Продэкспо путеводители, изданные в прошлом году по Южной Осетии, и рассказываем о туристическом потенциале и возможностях туризма в Южной Осетии, уникальных климатических условиях, логистической доступности для туристов из России и других преимуществах нашей страны. Удачи всем участникам в этой прекрасной выставке. Ӕрвылаз дӕр фылдӕр кӕны равдысты хайадисджыты нымӕц. Ацы хъуыддаг фадат дӕтты, уӕй цы продукци цӕуы, уый гуырахст фестырдӕр кӕнынӕн, потенциалон клиентты нымӕц ӕмӕ продукци уӕй кӕныны географи фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн, афтӕ ма оптон ӕгъдауӕй базаргӕнджытимӕ комкоммӕ бадзырдтӕ уадзынӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукцимӕ ацӕугӕ азы стыр цымыдис здӕхт ӕрцыд фӕсарӕйнаг компаниты ӕрдыгӕй. Уыдон ӕмбӕлон аргъ скодтой сӕнты ӕмӕ минералон доны адӕн. Отрадно заметить, что Южная Осетия уже не первый год представляет свою продукцию в составе национальной экспозиции на этой внушительной и уважаемой площадке, заявляя о своем экономическом потенциале и о своем развитии. Хӕлцадон продуктты ӕмӕ нуӕзты егъау ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2012-ӕм уагъд фӕцӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министрады ӕмӕ Мӕскуыйы хицауады, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы ӕххуысӕй. Равдыст уагъд цӕудзӕн 11 февралы онг. Кокойты Анжела, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цалцӕг ӕрцӕудзӕн Эрцъойӕ Синогурмӕ фӕндаг. Ацы фӕндаг иу кӕны цалдӕр хъӕуы. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕндаджы арӕзтадмӕ. Ацы аз Дзауы районы капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг, кӕцыйы дӕргъ у 20 километры. Фӕндаг арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ацы фӕндаг алы хатт дӕр нымад цыд аварионыл ӕмӕ зынвадат уыд районы ӕппӕт цӕрджытӕн. Уыцы фӕндаг арӕзт ӕрцыди, капиталный ремонт ӕрцыди иу-дӕс азы размӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ текущий ремонт дӕййаф, фӕлӕ сложный участок у тынг. Ахӕм сыжытчи дола Хӕмпӕлгомы фӕзилӕнӕй бынмӕ иууылдӕр практически у лӕсӕн. Мӕ никуы фидар кодта уыцы фӕндаг, ерын капиталный арӕзт куы баййафа, уӕд Хаусы ком нӕхъӕнӕй. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕндаг иу кӕны цалдӕр хъӕуы, кӕцыты цӕры 100 адӕймагӕй фылдӕр. Ныр фӕндаджы арӕзтад бирӕ бӕрцӕй фӕрӕгдӕр кӕндзӕн ацы хъӕуты цӕрджыты царды уавӕртӕ. Уыцы комы ис хъӕутӕ Теделет, Синагур, Карзман, Уӕллаг Карзман, Тбет, Жалобет, Зӕхдарджы бирӕ. Маджы ресурстӕ дӕр бирӕ исчи усырдыги деловой хъӕд, исчи суӕрттӕ дӕр джи суӕртты гуымӕй хуыдтой усырдыги турист дӕр гӕнӕн ис развивать кӕнай, фосдарӕнтӕ дӕр джи ис возможносттӕ, стыр возможносттӕ усырдыги фскотӕ джи бирӕ зӕхх. Афтӕ ма республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн ацы бынаты рӕсугъддзинӕдтӕ фенын, ам ис цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ улӕфынӕн аив бынӕттӕ. Фӕлӕ фӕндаджы мӕгуырау уавӕры фӕстиуӕгӕн ардӕм уадиссаг ничи цыд, ныр уавӕр цӕхгӕр фӕивдзӕн. Къойсомӕ дӕр еу хӕзӕнтӕ, стӕй ерын афтӕ фӕззурынч, мӕнӕ цидӕриддӕр хъӕути ку кодтон, уси хъӕутӕл кӕсидӕр цӕрджитӕй. Иу дӕр афтӕ зӕгъӕн ма зӕрӕхъхъӕу нӕй, нӕй зӕрӕхъхъӕу. Ма хусодӕмӕн дӕр нчонуджини херын тӕккӕ сӕмӕй синагурай фӕндагыл росауй ма горӕтмӕ ниччӕуай. Куӕдфӕнды дӕр дууӕ сахатмӕ ӕрдӕг автобустӕ сӕмбойдӕ ӕртӕ сахат. Автобус дӕр сӕм ма сӕмбойдӕ ӕрмӕст иуырдӕми. Ма ростко фӕндагӕттӕ? Ростко цын бирӕ фӕхуыздӕр уыджини. Стӕй машина дӕр цъӕл кӕны, зивӕг дӕр ыл кӕнын. Хъуыддаг кӕй вӕййы, зивӕг дӕр кӕны уыцы ӕвзӕр фӕндӕгтыл сӕрмӕ. Сӕхицӕн дӕр уыцы хъӕуты повышенный проходимость машинӕтӕ кӕй хонын, чудонӕй дӕмӕн дӕр машинӕ доргӕ дӕр нӕ кӕнын. Дзауы районы ма дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты фӕндӕгтӕ, куыд хъӕуты, афтӕ поселокӕн йӕхи мидӕг дӕр. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Тырсойты Зарема информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.